Na un press conference este día, el Department of Labor and Employment o DOLE oficialmente ya anuncia acerca del 16 peso increase na minimum wage na Region 9. Desde na 280 pesos minimum wage, el queda este 296 pesos, que el queda efectivo principiando na fecha 1 del mes de octubre. Ese según el Wage Order Number 19, que primer issued wage order bajo la nueva administración del presidente Rodrigo Duterte. Con el wage order ya aproba el board del agosto 15 este año y aproba el comisión del septiembre 8. Okay, so by October 1, 2016, the first tranche of our wage order will take effect, meaning yung 16 pesos na increase sa lahat ng category for the workers in the private sector will Ta cree según el board que bastante al 16 peso aumento salario na clase y estado del vida aquí na región. Ta segura también el Departamento de Negocio y Industria o DTI que no hay este efecto na precio de mga producto na región. Según a DOLE, aquellos quien hindi cumpli el enfrenta castigo después el propio investigación. Supplied to us by the PSA. The first tranche of 16 pesos is enough. That's why the other sectors, other categories, tinaas, yung iba naman, hinabol natin yung poverty threshold. Kaya if you will note yung ating wage order in tranches kasi merong category na ang increase is as much as 48 pesos. In fact, if you look at the table, our wage increase would range from 16 pesos to 48 pesos. That would address poverty threshold, no, of the, dito sa ating rehiyon. Tali según el Labor Compliant Officers, quien chequea acerca si quien el hindi ta cumpli con el nuevo wage order na rehiyon. Además, manade según el DOLE con quien yaman issue order to comply, siguiendo el report que hindi estos maga employer ta cumpli na propio salario. Por na nuevo wage order na rehiyon, ya aproba también el aumento salario para na magakasambahay na rehiyon. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.